soptaro phaimani bono chawi tongo mui song. Ai, table strike manani. Hello everyone, haino tei salam sugo norokno ani YouTube channel o. So tini khai direct songmani bwswk nok nuksi. Hwnkhe ang salsa gap wng thangkha, video rwmaliya. Actually, ani mamamni kulum khe ani bo kisa sori hamya, yathekni jora sawinai himmaya wngwi tongkha, aswk kom boyoso se. Hwnkhe tabuk khe already dipor wngwi thangkha, phungo watwi phaikha hwnkhe ba chwrai bo kulum hwnkhe bono bithi rok charwya kwnwi muthwi rok ma tongkha hwnkhe ba, ar norok to saimano baksa baksa je chwrai rok wngkha hwnkhe kisa kaborok hinwi nai, ani bai bono kisa ador khai tongmani, ani bagwi phungo video khaijakliya, hwnkhe tabuk diporni mai mui songwi tongo ang. Mai to songna nangya, phungo ekebare songwi najak, hwnkhe mui khai kisa ma songnai, abagwi ang thaipung bwchwlwi bai, chini kok bai khai solomdwi hino, ar borokni kok bai khai maira hino, danta hino, maira, maira hino beshirbak. Tei obono songwi tongo solomdwi bai thaipung bwchwlwi. So norok nai tongdi ani vlog no, choya kwrwi puilani simi paithak jora. Eko naidi ani mui thaipung bwchwlwi bai solomdwi. Khobri rwkha. Bwtwi khailiya, mui kisa hwnkhe bwtwi khai gothokya, thokma sere. Tabuk khlai chwng diborni mai chapaiwi current kwrwi. Rokonani hin thamani si current kwrwi tongphlao hwnkhe ba chwng mama bai yo buphang tola o thanda khe nokbar chai tongo numa. Eko naidi bwswk kwbang watwi phaikha tini bo satung bai satung watwi phaio. Eko gamlangsa twi tungjak. Ama khai rignai bwthai kholwi tongo, guys. So, tabuk norok nugwi man tongkha na, ama bai ang rignai bwthai kholna achukjak, ama hwnkhe ba help khaidi hinkhe ang amani help khlai tongo, bo mokolo aswk nukthaliya hinwi nai ang borokno help khlai tongo. Khe ani mama no norok teisa nukha na uklogo achugwi thwng tongmani bini kaka bai bono rwi rohorkha, bo monodi romnai, monodi romnai wng tongo hwnkhe ba. Tabuk amani help khlai tongo ta. Tabuk khai ang achukkha, ama bisma sajago hinwi nai jono waisa achuklai tongo thanti o, hwnkhe tabuk khe ang achukkha, hwnkhe haino hai kholai tongo, bo yangni kholnai, ani yangni kholnai hinwi dui paso bwthai tongo, hwnkhe ba thampui bo warmani, warmani rangsa rangsa thampui warmani jaga o ma purbo aswk khe thampui bangkha. Ang oko naidi, norok nugwi mankha, kisa khe kisa phikungo purbo, yakno purbo. Aswk khe thampui bangma chini nogo uklogo wal wngkhe ba haini bai kisa thampui phaio. Hwnkhe obono, 10 theke 11 na wngkha na chwng khollaimani. Hwnkhe sanjabo wngwi thangkha, nugo nukliya wngkhe ba. Aswk chwrai bo jalogo wngkhe ba tei kholmaliya, tei bad baki no khwna kholsinai hinwi nai narwgwi tonkha. Rignai bwthai kholte kholte sanja wngwi thangkha. Yango chini rirok rwkjaya khu. Bupha phaikhe se bono rwui sarini bagwi samung tangsinai. Sanja wngwi thangkha, guys. Sori hamya khe mungsa kamrok khaina muchukya. Yathek samani, yathek rubumwi tongkha, yathek samani mungsa kam khaina muchukya. Yang ani mama wngkhe bwsak swrang bagwi kisa tabuk thwngwi tongo. Susto wngkha bole tabuk ang si. Mui songwi tongo ang. Batima bokong bai bwlai bai khlai thaipung bwswk songo. Tabuk le ang mui song twtwi. O waiha bai phai phuru ang sotara phaimani bono chawi tongo. Mui song twtwi. Bupha bai tongmani se tola o saka o phaina tongthok jagwi. Oi, table strike manani. Tola o tongmani se bupha bai. Saka o phai ano kwbai tongthok jai tongo bo. So ang tani bar bar strike ni khobor sa. Actually, ani video re-upload khaimani norok nukkhana, re-upload twmani khaikha ang norokno sayakho. O re-upload khaimani karon wngkhai bai phaikha do, bai phainai tongthok jagani bini bunjik sanani mamamno, tongthok jagainai, khatung jagainai bamkha hwnkhe ba kisa, saka phaising hai khe tisamani se direct. O video upload khaikha matro loge loge ekdom YouTube remove khaikha, YouTube ni guideline follow khaiya hinwi nai. Hinkhe haini bagwi ang bar bar sao teibo strike manani chwrai kwlaio, chwrai yang se yang se thango hinkhe ba obono sao ta ang. Oko naidi tini khe Saturday, Sonibar ta chini yango Monu Bazar norok jotono sai manna hinkhe bupha thana naimani mamang kanani hinwi nai yango bike bo chololiya hinkhe babu bike sungwi ma tongo oko. Tabuk khe ang brush rok khai paiya kho nai mai tei bukchai rwkha thapa oko. Hinkhe tini video ani amsai jora no wngnai. Norok bai malaini next video o. Ani video no naithokjak khe chajak kha hinkhe like tei share khaina ta pokdi. Tei ani channel o kwtal nai tongnai rok subscribe khaina ta pokdi. Tei belai belai kheno hambai. Puila ni simi paithak jora ani video no nai tongmani bagwi.